La non nanglitum nangkarju alamthe abangke ahok lo. Kadokave Karbi Anglong solangdo arat tame akemang huprong kedo. Anuttin abangphutin a-Karbi ta labangso aning arlo akarjuso abangke dokoklo, kachethan sanchom sanchom ke dokoklo. Athe Karbi Anglong BJP lapu-an akangtang ahut kopi apotsi inut aparok Dipok Dey pu abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphan Karbi atum aphan langplot pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM pu de. Hala monit amen le akaprek, lapen CEM pu le akaprek. CEM pu ke akaprek aphan. Lasi neli ahin pen kipudun kangtung abangke Bengali Samaj ameiphu tahai Dipok Dey. Dipok Dey kevang pen kaningje abangke Karbi Anglong Autonomous Council BJP Karbi Anglong atum pi apotsi thak haihedet ma pulotangte ilitum matha damtha kopisi ketherak kaphereret ma pu abangke Karbi atum le hala ilitum Karbi aniyom niti do, Karbi atum katherak nei kaphere nei lapen ajat alam le puta charjulun chethak haihe ke Karbi atum aniyom ke ilitum Karbi Anglong, Karbi angbong aron kethenei ke hala so-arlo atum le atepo hei lapen alok hei. Ason thakthak alok hei le aru amun hei amat amunpi atum aphan untik le pu sorsar sita chethakdun haihe ason thakthaksi Karbi Anglong a-BJP ke, Karbi Anglong BJP lapen National Party atum ke Dipok Dey aphan ke atepo hei lapen alok hei asonsi mandetlo. Alok hei lapen atepo hei asonsi Karbi Anglong National Party asongja atum lapen Karbi Anglong BJP along kedo a-Karbi an spokesperson atum ta hala Dipok Dey aphan ke atepo hei pen alok hei asonsi mandetlo. Athe lamthe sita chethak haihe latum. Seta isi manghu meme. Pini kachedan, pini aseng tong kachepi ke Karbi Anglong along song kedo-an organization atum abangke puthu hai. Seta uta hala Bengali Samaj atum ta lapen non-tribal atum, Bihari punon, Bengali punon, lapen Muslim atum seta organization aphan ke nangthak thu haihe. Tar mane Karbi Anglong Autonomous, Karbi Anglong organization atum akor pihei lang hala matha damlote aphutung abangke organization si ingtui munak lo. Athe phutung abangke hala Bihari Karbi Anglong along kedo Bihari, Bengali lapen Muslim atum atepo hei lo Karbi Anglong along organization atum kedo-an ke. Athe Karbi Anglong along non tame huru pachutut ke KSA punon akaprek kaprek hamphang asong atumsi pini Dipok Dey aphan ke aseng tong chepi hai. Hita hala BJP along lapu-an alangtum Karbi hiyan lo pute kether kehap. Case pijengje sita inut Dipok Dey aphan pi apotlo lamthe isi ningje haihedet ingsamri. Tar mane lapu lo pute alangtum aphan kaphere katherak dokoklo. Lasi Karbi aron pen chelanglo pute atepo hei lapen alok hei ason pinak pulo. Lasi Karbi Anglong neli pu abangke Karbi Anglong along jitu BJP lapen National Party atum ke jitu Bihari, Bengali, Muslim atum aphan ke atepo hei alok hei asonsi mandetlo. Latum aphan lamthe sita chethak haihe. Chepu haihe, chedan haihe. Ta Karbi hiyan ke chedan hai. Seta pini labangso aseng tong abangke Bihari, Bengali, Muslim atum aphan kiplung lapen chokche pu akejong abangke organization atum hamphang asong atumsi labangso alam abang chesong chot putangte ladak abangke Bihari, Bengali, Muslim atum atepo hei lang lapen alok hei lang Karbi Anglong along hamphang asong atum ke. Lahelo neli pudamji abangke.